Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora karşımızda. Bu sebeptän, saygılı dostlar, sizä dä teklif ederim, bizimnän birliktä olasınız. Şindi bir-iki kapama ayırılêrız. Studiyamıza geeri döndüynän tanıştıracam sizi programamızın temasınnan hem musaafirinnän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, Gagauziyada gün-gündän yaşamak ilerleer. Politika, ekonomika, mediţina, üüretmäk, incä zanaat, hepsicii gider kendi yolundan, ilerleerlär, kimisi taa büük adımnarlan, kimisi taa küçük adımnarlan. Büün, saygılı dostlar, yaradıcılık için lafımız gidecek studiyamızda, gagauz yazıları için hem Gagauz Yazıcılar Birliin işi için. Studiyamızda musaafir olarak bulunêr Gagauz Yazıcılar Birliin öndercisi Konstantin Kurtoglu. Konstantin İvanıç, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun. Konstantin İvanıç, söledim, ani lafımız büün studiyamızda gidecek Gagauz Yazıcılar Birlii için. İsteerim sölemää, ani bu genç bir kurum, angısı kuruldu 2018-inci yılda, ama bu 2018-inci yıldan beeri yapılan işlär için, gerçeklenän proektlär için, elbetki, büün isteeriz, siz bizä biraz açıklayasınız. Birkaç kişiylän başlardınız. Birliin sayısı, azaları zeedelendilär mi? Büün gurur bu taraftan var mı? Var, var sevinmäk dä. İ, neştä, elbetki, dooru sölediniz. 2018-inci yılda bän var sölediim başka kerä, ani bana tölä gücenik durudum, deerim, neçin bizdä yok Gagauz Yazıcıların Birlii. Da Födor Marinogluya yaklaştım, tutunduk sıkıdan. Olga, bu, deyecez, Galina Sirkeli, Elena Makanu, Alöna Erkoglu, biz onnarı hepsini bän danıştım onnara, topladım, söleyim doorusunu, nicä var Komratta. Deerim, hadi yapêrız bir cümlä. Raz bizdä yok o, cümläylän taa kaavilik, taa meraklı. Deyecez, var nicä çok soruşları çözmää. Ölä dä oldu. Ama lääzımdı çok ter dökmää, çok kaçınmaa, çok istemää, neetinä koymaa da başarmaa. Gındılanı diil kolay. Bizim açan çinovniklär biraz da annamêêr, istämeerlär, oldu ölä dä çok. Şindi şükür, islää oldu hepsi, ama zor yoldan geçtik pek. Nu, yaradıcı yol diil kolay bir kerä. Diil sade yazmaa yaradıcı yol. O zor. Deyecez, talant, nicä Allah yollêêr, o bir vermäk oradan, yukarıdan. O şey, ercim yaradıcı, bän söleyim. Ama te bu organizaţion voprosları, te bu, deyecez, yazmaklar türlü-türlü dokument, ani bizä lääzım er, Gagauz Yazıcıların Birliinä, cümleyi lääzım kurmaa, orada yuristlär, orada dokument çok, orada para lääzım harcamaa. No, şükür Allaha, yaptık. Da çekettik beş kişidän, doorusu. 8 yıl geçti. Şindi bir ay geeri kabul ettik 25-inci. Bän istämeerim bundan üüünmää, ama sevinmää lääzım. Ani te savaşêrız zeedeletmää, diil gelän-geçän, var ölä bir prost laf. Ama kim ustava görä yazêr gagauzça, kim çıkardı "Naşı sesi" toplumu, bir kiyat mı, daje kiyat ta çıkarmaz, hercim te bu jurnalda onun varsaydı, deyecez, publikaţiyası tiparlanırsaydı, burada onun annatmaları, peetleri var ölä bizdä, neştä, deyecez, bir punkt ustavda, ani yakışêr onu kabletmää ilkin kandidat, sora da olsun uje hazır. Da bitkinci kişi bizdä gençlär te iki. Bıldır Ülä Kurdoglu Aydardan, sölemää, peetçi, var onun toplumu, şiir toplumu. Pek sanêrım, ani ölä kişilär bizä lääzım, genç. Bu yıl da kablettik Dmitriy Yalancı, neştädän, Kapçaktan duuması. O burada çalışêr Komratta. Onda var şiir toplumu çıkmış. Yazêr da öteyä dooru. Şükür Allaha, ölä kişilerä bän sevinerim, zerä bayraa lääzım kimsey götürsün bizdän sora. Yazıcıların bayraanı. Hem dä üüsek orada. Hep ölä götürsünnär, biz olmayacez diveç, ama her kerä lääzım herbir uurda, hoş olsun devlet uurunda, deyecez, kuvet uurunda, sizin uurunuzda da biz gittik, lääzım ardımıza kimsey kalsın. Te onnarı terbiyeletmää pek zor. İstämeerlär çoyu. Zerä burada parasız işlär çok bizim orada, yaradıcıda. Te sevinerim, ani o bizim, o yıldan bu yana zeedelendik. Biz yapêrız çok toplantı. Çok topluş, deyecez. Toplanêrız yılda iki kerä büük toplantılara, bizim oturuşlar, oturuş deyecez, Gagauz Yazıcıların Birliin azalarınnan, sade onnarlan. Çok başka iş tä yapêrız, prezentaţiya. Biz yardım ederiz biri-birimizä çıkarmaa, nestä, kiyatları. Te bakın, ne verer kuvet. Yazêrım bän, şey, başı, nicä var bizdä, deyecez, bu basma deyni, печать, bizdä var счёт, bizdä var ustav, bizdä var jurnalımız, bakın, var. Benim var hakım, da bän yazêrım çok dokument, deyecez, yalvarmak, ani danışmaklar. Danışmaklar ispolkoma, ani te insan var bizdä, Anna Boeva, büük yaşta, yıldönümünü 80 yaşı tamamnadı bıldır. Nesoy var, nicä üç kiyat çıkardı. Ölä islää, gözäl, sıralı yazı, Çeşmäküü dialektindän, pek beenerim ondan. No, tipa, aklıma geldi bir, azat. Var çok onnar bizdä. Mariya Kösä Vulkaneştän, novellalar yazêr, roman esabı yazêr. No, var ölä insannar da, deerim, onnara vermedän orden Çakira, a kim yazacek ki? Te lääzım da kultura görsün da kendileri. No, raz bendä var ölä hak hem dä istämäk var. Bän istämeerim, saygılık var. O lääzım olsun. Bu da lääzım yazıcıya. Zerä o çalışêr, ancak bän çok harcêêr kendisini, onu kim yazêr, biler, naşey yazmak. Bän kompyuterdä 5-6 saat gündä işleerim. A, nu, bän çok kiyat çıkaramêêrım. No, любой, herbir nestä yazıcı harcêêr kendisini, vakıdını, parasını. Da fayda getirer. Üüredicilär, üürenicilär onun kiyadınnan, nicä deerlär, kullanêrlar onun kiyadını. Naşey burada, da ona vermemää o ordeni lääzım diil hepsinä. Sade kim, ani ölä gösterdi yaptıklarını, ii başarılarını. Te yazêrım onnara danışmak, sän nicä deersin, ходатайство, наградной лист, hepsini dä getirerim kendi maşinamnan bir ispolkoma, kultura, sora da kontrol yapêrım. Zerä unudêrlar kimär kerä. Deerim, neçin yok, çıkmêêr üzä. Tüplä iştän dä bän, te o iştä lääzım da cümlä bizä. Ozaman açan bän cümlenin adından giderim, bän korkmêêrım. Diil kendim için, ama bizim insan için. Te verdilär ona bıldır orden. Var bir kurum, angısı zanaatlanêr bu işlärlän. Da. Födor İvanoviç da bu işi yaptı. Konstantin İvanoviç, nışanladınız, Anna Nikolaevna Boeva, o 80 yaşını tamamnamış geçän yıl. Bana meraklı, en yaşlı yazıcı hem en genç yazıcı kaçar yaşları arası acaba? Var, var. En genci kaç yaşında? Nu, te bizim aramızda var 35 yaşında, o 33 yaşında. Te sayın, bakın, ne kadar çıkêr orada. Orada çıkêr 40, da, 40, 47 yaş. Почти yarım, deyecez, işte bu asir, asir, yarım asir. 50 yıl, 50 yıl var, var, var 50 yıl, var aramızda, ani, da, Aleksey вообще 31, 31 yaşında. Вот ölä var bizdä. Da benim, deyecez, bän lääzım cuvap tutayım, diil sade prezentaţiya, başka iş, bu uurda isteerim götürmää. Te bununnan da bän zanaatlıyım. Ama Gagauz Yazıcıların Birlii bu kalêr bizä bir tarafta. İslää, ani var bendä ölä istämäk, da yazêrım. İnsan kendi-kendinä demeer, ver bana te onu, demeyecek dä. Bizdä var surat, ne var bir gagauz lafı, yazıcılarda da var, nestä onnar pek kendini koymêêr ileri, na, te verin bana onu, bunu. Lääzım görsünnär, bän isteerim sölemää, kultura uurunda, üüredici uurunda, orada da lääzım olsun, deyecez, üüretmäk müdürleri, lääzım görsünnär, bizä okullarda pek bizim gider buluşmaklar, görsünnär, lääzım biz naşey yapêrız, fayda getireriz. Значит, onnar kendileri lääzım bu işleri görsünnär. Nu yok, islää, ani yapêrız bunu. Nu bunda bän durgunmayacam çok. Biz çok yapêrız başka işlär, te sölemää, buluşmaklar uşaklarlan. Bıldır hem öte yıl iki kerä biz topladım, bän topladım, vardı ölä iniţiativa bendä, ani yalnız bän çok giderim. Herçektä, herbir küüyä gittim. Da meraklı yapêrım, faydalı, ama bän istedim, raz bir cümlä var, beş-altı, edi-sekiz yazıcı toplandık. Da te orada müdürlüü bän çok yol yaptım orayı, üüretmäk müdürlüü. Ani Marina Kroytor yardım etti, saa olsun, yardımcısı. Nestä, bu öndercinin müdürlüü uurunda Gagauziyanın. Da verdilär avtobusta, gittik. Bir kerä seftä verdilär bizä onu. Ama biz onun için çalıştık olimpiada uurunda. Bakın nicä. Te ölä dä baalantı, o pek islää iş, сотрудничество lääzım olsun. Sän göräydin Çeşmä küüyündä, Vulkaneştä hem dä Tuleyada biz gezdik herbir liseydä, hem dä, deyecez, gimnaziyada. Nicä onnar bizi sıcak karşıladılar. Uşaklar istämärdilär biz gidelim. Ona bän srazu girdim, taa deerim, soruşları hazırlayın, hem hazırlayın, bän şindi daadacam jurnalı, hem kiyatlarımı, hem başkasını. Okuyacınız birär sayfacık, bän savaşêrım olsun. Diil monolog esabı kendi başına bän annadêrım, onnar bakêrlar seslemää, ekranda da göstererim bän çok kerä. Ama deerim, şindi hepsi bizim tüm yazıcılar, bän ona söleerim, kim onnarı tanıttırêrım. Onnar okuyaceklar kendi, ama ilk söleerim, siz tanıyêrsınız mı onnarı? Onu da bakêrım. Tanıyêrlar, ama diil her kerä. Deerlär, seftä göreriz. Var mı burada mutluluk, var mı burada sevinmäk? Da bän sana söleyecäm, onnar 2 saat bizi sesledilär birindä, biz ölä öbürä, savaşêrız çok kaplamaa. Te bakın, bu tarafta pek, pek faydalı, pek islää. Bän sorêrım taa bir. Sizä geldi mi bir şannı yazıcı, resimci, türkücü? Yok. Kaçırêr. Üüretmäk uurunda müdürlüü. Bunnar lääzım, bunu bän kaç kerä söledim, onun öndercisinä dä, taa ileri dä. Sizdä te lääzım olsun sayı yazılı lafları üüredicilerin, şannı resimcilerin. Da şkolalarda siz lääzım kontrol yapasınız, ani ayda bir buluşmak lääzım olsun, ama yolu lääzım ödeyäsiniz, te o adama gelsin, zerä o harcadı parasını kiyadına, yazdı türküyä, harcadı ili resimnä. Taa o yola da lääzım harcasın. Taa 2 saat onu biz terbieleyecez, nestä uşaklar. Bän, prost etsinnär. Bizä bu meraklı, bizä bu bir parça yaradıcının yolunun yaşaması. Yaradıcının. Ölä yakışmêêr yaradıcı dursun kapalı içerdä, yaptı bir kiyat da, всё, benim missiyam bitti. O diil yaradıcı. Prost etsinnär beni. Da te bu da lääzım. Çok buluşmaklar yapêrız, çok fayda getireriz. Bölä, bu yıl te uymadı. Savaştım, denedim, onara gittim kaç kerä, yokmuş ona da kolaylık vermää avtobusu. Nu, yok, значит, olmayacek terbiyelik, uşaklar da kalacek diil meraklı. Çok var annatmaa bu yaradıcı kişinin işi. Konstantin İvanoviç, isteerim sormaa, baalantı başka kurumnarlan, başka halkların yazıcılar kurumnarınnan, deyelim, Moldova devletinin yazıcılar birliinnän, beki dolaylarda bir erdä yazıcılar birlikleri var. Var mı baalantı, buluşmaklar, beki annaşmaklar, nesoysa proektlär birliktä gerçeklersiniz mi? Var. Pek islää soruş. Açan kurduk da geçti birkaç vakıt bizdä dä, bän düşündüm, ani sıkıntı durmaa sade Gagauziyada. Biz lääzım yayılalım, yakışırsa buluşalım, baalantı tutalım başka devletlerin dä yazıcılarına. Bu birazcık zor. Zerä hepsi finanslan sarılı. Ama sevinecäm, büün dä söleyecäm açık ürekli, ani Tarakliya dolayında, Taraklı dolayında, taa açık var birlii. Bulgar deyecez, nestä, gagauz yazıcıların birlii. Onun öndercisi Kurtev Nikolay Dmitriyeviç. Biz ondan pek yakın durêrız. Taraklıda Gagauz yazıcılar birlii mi var? Var. Gagauz yazıcılar. Diil, bulgar yazıcılar. Bulgar yazıcılar. Bulgar yazıcılar. Da, nu, naşey yapalım, onnarın da lääzım, raz dolayda bulgarlar yaşêêr, naşey yapmaa. Bän sayêrım, ani bu da lääzım bizä. Zerä biz ana dilindä vereriz jurnalları, kiyatlarımızı, onnar bulgar dilindä, yok bişey, onnarı da lääzım almaa, bakmaa. A rus dilindä dä birazcık lafederiz. Te şindi sabaa beni onnar çaardılar, biz yaptık bir toplantı Çadırda. Bän iniţiativ, vardı iniţiativa bendä, ani da hepsi, kim geldi onun tarafından, bizim taraftan, bakın ne gözäl, ne mutluyduk. Okudular kendi ana dilindä peetlerini ya da proza uurunda bän dä okudum. Da ko olsun bu da, sayêrım, ani genä lääzım, bu da lääzım. Şindi sabaa çaarêrlar beni, Taraklı beni çaardı, prezentaţiya da yaptım orada, merkez bibliotekasında onnarın. Çaarêrlar sabaa geler Kişinövdan. Onnarın da biraz baalantı tutêrsam, taa az, zerä rus dilindä orada Puşkin adına, deyecez, var bölüm, yazıcıların birlii Taraklıyada da. Sabaa geler orada Kişinövdan onun öndercisi Raylan. Da isteerlär Gagauz yaşların birliin başınnan buluşmaa. O diil sade benim masamda var kendi problemam, no beni teklif ettilär. Gidecäm, alacam te bu jurnalımı, alacam benim romanımı, alacam rus dilindä bir «Заметки охотника». Başlayacam. Lääzım dağıtmaa, buluşmaa. Türkiyedän var baalantımız, orada uje taa islää dil uyêr. Te Künürlü geldi geçennerdä, ama elektron versiyada da bän, var bana çıkêr yazıcılar, da isteerlär çok kerä, bakın, jurnalı, хотя var te saytta, ama bän ona yollêêrım, ne isteer, elektronnıy versiya kiyatlarımı, jurnalımı, onnar isteerlär okumaa. Azerbaycandan, sän git, Rakına gittiydik sennän açan, 2023-cü mü yılda? Ölä sansın. Gittiydik Bakuya da, verdilär orada premiya bizä, sennän ikimizä. Da oradan danıştıydım, ne isteer, yazıcılarlan, büün dä tutêrım onunnan baalantı. Вот. Rusiyadan da var yazıcı, tutêrım baalantı. Ama bu lääzım. Çıkmaa, durmamaa bir erdä. Nicä kiyatlar lääzım daalsın dünnedä, sän lääzım gezäsin, yapasın prezentaţiya, tanıttırasın kendini, bän bizim yazıcılara çoyuna deerim, ne sandınız, kiyat yazdınız, braktınız da yaptınız bir küçüräk prezentaţiya, всё. Diil ölä. İnternettä dä okuyun, te bän dä deneerim. Eni iş, zanaat. Zor bizä bu yaşta, ama gagauzça, latincä okumaa taa ii sendän kaarä, avtordan kaarä, var, ama siirek okuyaceklar, hem annayaceklar ölä özünü, ölä yapaceklar, ani etişsin kiminsä üreenä, ruhuna, yok. Avtor lääzım becersin hem tanıttırmaa, hem korumaa, hem cuvap tutmaa kendi kiyatlarına, hem dä okumaa prямо tutup ekranın önündä dä, ko hepsi işitsin, hepsinin önündä. Bu da lääzım pek. Nu, te savaşêrız başka nestelärlän, birliklärlän dä buluşmaa da, baalantı tutmaa. Nu, zorca birazcık, elbetki. No, şükür buna, ne var bunun. Konstantin İvanıç, sölediniz, ani buluşmaklara gideriz, kendi yaratmalarımızı, kiyatlarımızı orayı vereriz, dergiyi götüreriz. Siz büünkü gündä neylän işlersiniz? Bu pek islää. Çünkü, saygılı seyircilär, ne kadar da telefon açmasak Konstantin İvanıça, hepsi deer, vakıdım yok. Hep yazêrım, hep işleerim, hep materialdayım, hep kompyuterdayım. Ölä, bu dooru. Bunu da söleyim yazıcılara. Burada da söleyecäm, ani yazıcı, hem halis yazıcıysa o, bän bunu istämeerim kimsey, neste, küsülemää. Hepsi yazıcı, kim naşey çıkardı, o yazıcı uje. Bir kiyadı çıktıysa, o yazıcı. Neredä varsa da tiparlı erlär, genä yazıcı. Ama hakına derindän yazıcı o kişi, ani hergün naşey onda var neet, gındu, fikir eni, da onnarı tutmêêr burada. Ama o geçirer yapraklara, a ne o geçirer yapraklara? Lääzım oturmaa, büün kompyuter var bizdä. Bän yazêrım dnevnik, da hergünkü tekrar var bendä. Orayı yazêrım, yoksa yanımda kompyuter. Nu, şindi var te smartfonnar, orada da var, neste, mobilniklär, orada da var, nicä yazaa, zametkalar var orada, erlär. Ama bän onda diil, sıçkan benim yanımda herkerä gezer bir bloknot, neredä olsun yazêrım bän, naş görerim, naş beni dürter, naş, neredä bulunêrım. Onnar da yardım eder sora naşey çıkarmaa üzä. İstärsän, erşem, genä sıbıtmaa sora bir köşä dursunnar. Bendä sıbıdılmêêr bir dä iş. Herkerä deerim, yaradıcı, ozaman yaradıcı, açan o hiçbir zaman durgunmêêr. O diil yaradıcı durgunursa da, bän sayêrım ölä. Yok nasıl onu durgutsun bişeycik. Ne hastalık, ne acılar, ne zanaatlı aulda işlär, ne pensiyadaysaydı o, ne anda iştäyseydi, ne anda varsa, o lääzım bulsun gecä mi, gündüz mü, sabaa karşı mı, bendä fikirlär karışêr gecä dä, aha, sabaa, unutma, Kostya, te burada, te bu işi götür. Bän şindi herkerä götürerim iki-üç proekt, söleyim doorusunu. Vardır sölediim beki. Şindi iki kiyat bendä. Рабочий, nicä iş, neste, uurunda durêr kompyuterdä. Bir kiyat, bir hem 13-üncü sayı jurnalın. Yılda iki sayı bän taa çok bana düşer iş. Bän onnarı bitirderim, götürerim, yapêrım. Ama herkerä iki kiyat götürerim. Bir istoriya uurunda, bir dä, neste, deyecez, artistika uurunda. Te artistika uurunda bendä, açıklayacam. Bizim yazıcılar kim herkerä deer, ey, bän sölämeyecäm, bän naşey yazêrım. Bän sayêrım, bu da onun işi, ama Nesoy, biz te toplantı yaptık geçennerdä, söleyecäm onu da, burada Komratta. Da, cumertesi yaptık. Da bän dedim, soruş vardı bizdä, повестка дня. Deerim, deerlär, hiç sän koydun bunu. Deerim, ne sölä, soruş ölä durêr. Kim naşey zanaatlı büün? Kim naşey yazêr eni işlär? İ bän saklêêrım. Deerim, neçin lääzım saklamaa onu? Bizim aramızda biz lääzım açıklayalım. Bän te söleyim, naşey bän zanaatlıyım. Seçmää yaratmalar. Yaklaşêr yıllar, geçer yıllar, var ölä yıllar. Da çıkış lääzım olsun. Literatura uurunda da, yaşamak uurunda da. Bän Marinogluya da kaç kerä söledim. Çebotarmä da, onnar benim hem dostlarım, hem dä kollegalarım, talantlı, bendän, naverno, taa islää. Deerim, yazın. Zerä diil belli sabaya, herkezi bunu lääzım unutmamaa. Biz bilmeeriz sabaa naşey olacek bizimnän. Daje şindi çıktıynan buradan. Onuştan bän halatlêêrım. Deerlär, naşey sän her yıl yazêrsın kiyat. Hem diil sade o iştä. Çeker, var taa energiya, var göktän yollamak, Allahtan var. Значит, bän onu lääzım geçireyim yapraklara. Etiştireyim yazmaa, naşey taa yazılmadı, bän savaşêrım onnarı yazmaa, diil naşey yazdılar. Naşey yazdılar, onnarı diil lääzım diimää, orada lääzım okumaa, üürenmää. Da seçmä yaratmalar bendä hazır var, nicä demää, yarısı gagauz dilindä. Hem ii, ne seçmä yaratmalar. O ölä, ani ne sän beendin, ne sayêrlar ii annatmalar. İilerin iileri. İilerin arasında en iileri. Doorusun. Te, bän sizä söleyecäm, var işidersin başkasından, ama kendin dä avtor lääzım bilsin, saysın, naşey onda hem ii. Da onu okuyaceklar, da o onun için kızarmayacek onun suratı da bişeycik. Var ölä bendä, şükür, annatmalar. İşiderim başkasından da, kendim dä görerim. Koydum ölä, var da povest, povest var bendä. O bölünmüş düş, o povest gider по формату. Var ölä gider. Sora diveç, bakın, diveç sesi, dedelerin diveç sesi. O povest. No o kısadan roman formatında da baktıynan, kaç onda laf lääzım. Bizim yazıcılar, bunu da söleyim. Çok lääzım işlesinnär kendisinä. Var ölä bir laf, ani самообразование. Lääzım ilerlettirmää kendi bilimlerini bu janr uurunda. Biz yapêrız metodika uurunda, bizim toplantılarda bän savaşêrım annatmaa. Kimsä annamêêr, bilmeer, yazêr şiir, peet, ama bilmeer, angı janrda o işleer. Lirika mı, mesela, başka uurda mı. Da bän işleerim, bän savaşêrım bilmää herbir janrı, nicä düşer. Da to seçmä yaratmaları, bän hazır, ama bir kerä lääzım okusun redaktor. Zerä onnar редактированные hepsi, redaktorun geçinmää, ama всё равно lääzım okusunnar. Yarısını bän koydum rus dilindä. Annayın, bän yazêrım rusça da, gagauzça da. Bän beenerim gagauzları, ana dilimi dä beenerim. Ama herkerä bunda. Her adama verildi başka dildä dä yaşamaa. Yok bişey, o lääzım yazsın onu da. Onu okuyaceklar başka dünnedä. Ama her açan istärsä, bizdä var bilim merkezi. Merkezi. Var nicä bän çok kerä deerim, ani kişilär çevirsinnär, her varsa orada özü, onun, deyecez, ii tarafı, onda var. Da te birazını koydum rus dilindä. Sora orada koydum listä, var nicä bän hazır, istämeerim hepsini atmaa, onu görecek, açan görecek. İkinci iş. Orada yazıcıların bakışını da koydum. Bakın buraya, orada o pek islää, ani ko alem naşey senin için söleer, senin kiyatların için. O bak senin seçmä yaratmalar, diil sade yaratmalar, ama şindi enilerlär, ileri sade yaratmalar koyêrlar. Şindi burası bak, başka türlü. Bizdä bu uurda kaçırılêr, te koymêêrlar çok işi. Var Födor Zanet büünkü gündä kim yazmış. A başka da yok büünkü gündä. A var taa, deyecez, kişilär, ani talantlı da lääzım, yaşta uje lääzım, onnarda var bir tepä. Bän söledim, Çebotarla Marinogluda da var iki vagon, naşey sölemää, ama ayırsınnar da koysunnar. Bu da eni uur, pek lääzımlı uur gagauz literaturasına deyni. Gidecez, geçinecez, etiştirirsin, yap kendin. Etiştirmärsin, beki yapaceklar öbürlerini, a beki dä yapmayaceklar. No onun için diil lääzım düşünmää. Karaçoban var yaratma seçmeleri. Ya, nestä, Dionis Tanasoglunun hem dä Baboglunun. Всё, başka bän bilmeerim, taa başkası da beki var. İkinci istoriya. Nu, brakmêêr o beni, всё, brakmêêr. No bän istoriya, bakın, Alöna, te beki gördün kiyatlarımı, sendä var onnar. Bän onnarı da yazêrım, birazcık artistik tarafını katêrım. Ay, oçerk, sän jurnalistka, bilersin, naşey. Diil ölä kısadan, nicä deerlär, kuru. Kuru olmasın. Kuru. Nu, bän onu beenmeerim. Ani te orada duumuş, te orada işlemiş, te burada da geçinmiş, da всё. O istoriya akademiçeskiy, o diil deyni bana. Bän kaç kerä söledim, bän kayaktan savaşêrım deredä gitmää, da angı tarafa, ancak durgudayım kayaa, koyayım, ineyim, gezeyim daa içindä, genä gideyim aşaa dooru, orada yazayım bir yaprak, te obrazno söleerim. Da serbest uurunda bän yaradıcı. İstoriyada da, хотя istoriyada var kitli ramka. Sınırlar. Aha, sınırlar. Da sän onnarı, adını, elbetki, sän diiştirmeyecän, duumasını, no var nicä gözelletmää oçerkleri. Te, korkêrım sölemää, ama deyni çıkêr, no o taa iş içindän adı. Gagauzlar Braziliyada. Aha. Kiyat yarıya hazır. No götürerim. No bak, nasıl burada meraklı, hem dä şaşmaa var nicä. Neçin bän o temayı bän çoktan hazır, bendä bir papkada durêr. Ama yoktu material çok, hem bän başka proektlarlan zanatlıydım da, всё, brakaydım onu. Şindi te 100 yıl geçti. Bak, nicä Allahtan geler. Bendä çok kiyatlar прямо yıl dönümünä. Repressiyalarda 70 yıl geçti, kiyat çıktı. Diil maasuz. Yok ölä maasuz. Ama bän te götürerim seçmää, orada var ne kadar iş, tüplä iş var. Bir dä geldi bana, okuyêrım, internettä okuyêrım herkerä. 100 yıl bu yıl, действительно, diil 100 yıl içindä. Söleyim bunu, bu ölä düştü yukarıdan. Benim dädunun kardaşı gitmiş Braziliyaya. Bän bilirdim, bendä var kiyatlar oradan gelmä. Öldü kişi, bizim ikinci boyda batüm öldü, braktı bana kiyatları. Bizä dä gelmiş kiyatlar, ama onnar taa çok korumuşlar. Hem portretlär. O temayı. Deerim, nesoy bulmaa. Da bän onu 30 yıl aaradım. Şindi bän dä yazdım te o taa ileriki. 80-ci yılda bän üürendim onu. Da tişin te Amerikada benim bir Baurçun küüdän İlya Derebenskiy, o da benim kiyatlarımı hepsini aldı, okudu. Da kendisi çeketti yazmaa. Deer, şükür Allaha, ani bän sendä açan gördüm, naşey sän yazmışın, ölä şaştım da, bän dä çekettim aaramaa. O tanıttırêr beni Braziliyadan bir Çernioglu Glusiya. Bän deerim, ya dur, Kostya, genä bir kerä çıkar genä senin o senselleni. Slav İlya gitmişti ailesinnän. No, başka bilmärdim. Kim karısı, uşak, kaç, bişey bilmärdim. Sat adını, onu bilmeerim. Portreti gördüm, ama kim orada, genä bilmärdim. Bendä vardı portret. Bän çıkêrım internettän o insana. O, bu İlya verer bana onun kontaktlarını, telefonunu. No, ölä bir insancık, genç, 28 yaşında mı, 29, ama ölä bir aaraştırıcı. Bän ilkin onun istoriyasını üürendim. Sora deerim, ya ara benimkileri. Sän nicä bulêrsın? Buldu mu? Buldu. Dün geldi bana. Dün geldi bana. De, bän yazdım soruşları. Açan o söledi, sevindirdi beni. O çok bana başka işledi. Verdi ki, angı parohodta kim gitmiş. Da bendä toplandı material. Da, a bendä vardı da biraz. Deerim, Kostya, çeket yaz biraz. Bakalım, ne kadar çıkacek. Nu, çıkêr pek, pek, pek meraklı iş. Dün getirdi, yolladı bana, конечно. O yazêr portugalca. Nu, var şindi tehnologiya, diiştiriler, сразу üürendim onu da, nasıl çevireyim. Ama kiyadı verecäm, ali hem portugalski, hem gagauzça olsun, ölä dä, bölä dä. Konstantin İvanoviç, burada bir saklılık bırakalım bizim siiredicilerä, çünkü biz şindi hepsini annadarsaydık, sora meraklı olmayacek. Nu, bulundu insan, Slav Mariya, angısı seviner, ağlayarak, 76 yaşında, ikinci boyda kakum, mamun tarafından. Da o söleer, bak, lafları. Koy, yok bişey, koy işitsinnär. Aman, islää, kimsey aradı da buldu beni. Bän ölecäm bu yakınnarda, onkologiyadan, naşey. Ama istärdim pek annatmaa, kiyatları tutayım, portretleri. Da te hepsini yollamış bana, da bän şindi yapayım oçerk. Ölä bir kaavi, o изюминка olacek, nicä deerlär, o zenginnedecek onu. Te görersiniz, nicä yaşamakta Allah bana yardım eder. Var nicä durgunmaa, yok nasıl. Пока soluyum, пока tutayım elimi. Zorca. Biz mutlaka bekleyecez bunu. Siz gözäl bir intriga verdiniz bizim siiredicilerä. Verdik, orada taa var nelär. Ehe, da, te, bu orada var. İkinci boyda uşakların, üçüncü, dördüncü boyda taa var. Baurçudan hem başka küüdän. Braziliyadan baalantıları göstererim. İlk, ama göstererim, nicä gitmişlär, kim gitmişlär, nesoy zorluk geçirmişlär. Nu, lääzım okumaa, tema çok. Nu, vot, te bu iki temaylan durgunmêêrım taa. Konstantin İvanoviç, programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän canabinizä isteerim saa ol sölemää, dilemää sizä kuvet. Hem bu ateş üreenizdä yansın ötää dooru da. Taa bir minutçuk söleyecäm. Mutlaka bekleyecez bu kiyatların çıkışını. Aha, o, Allah yardım edecek, çıkacek. Say para uurunda problem. Kalanı uurlu bän enseerim. Redaktor, kabını yapmaa, o kadar para bulayım kendimdä. Ama rus dilindä birazcık kolerli para, придётся aramaa başka erdä. Bizim kultura kolerli 200 bin, ama neçin oradan almêêrlar bu uurda, bilmeerim. Lääzım rus dilindä dä lääzım kolermää. Kiyatlar ikidä birdä var, onun için Küüdä taa var nicä, o dil lääzım işlesin o da. Ama burada te fikirimdä geçti, ani toplantı cumertesi yaptık. Biz yapêrız çok toplantı. Te Galya Danıştan Moskvadan geldiydi, Födor Marinoglu. Toplandılar Taraklı bibliotekasının, nestä, merkezin öndercisi Nadya Tanova geldi. Da bakın, biz yaptık orada ne meraklı, hepsi pek beendi. Maasuz yaptık literatura klubu, deyecez, İlham biz koyduk adını, bizim yazıcıların birliin klubu olsun. Te ne zaman biz isteeriz, biz yapêrız ölä. Sän vardır gördüün başka kerdä, Avdarmada, Borçada yaptık çok kerä toplantı. Bän koydum taa çok uuruma, ona da söledim, hazırlanın. Diil sade kendi peetlerinizi okumaa. Ama tek bitti, geçti, çıktı benim roman "Ana-boba evi". Olganın çıktıydı kiyadı "Kaderin, nestä, bu, eceli". Marinoglunun çıktıydı. Kendimiz okuduk. Hepsi işitti, yazıldı. Ama başkası da okudular. Hem dä yaptılar, savaştılar, denedilär yapmaa reţenziya, analiz. Te, görersiniz, te onu kaavleşeriz, üüsek uura kaldırêrız kendimizi. Da halis yazıcı lääzım becersin reţenziya yapmaa, annasın, naşo peettä yazılı, var mı onun derinii, var mı onun özü, tak, var onun nesesi, tematikası. Annatma mı, povest mi, roman mı, ne o, neylä onu yayêr, neylä onu başarêr, neredä onun süjeti, var mı onun kulminaţiyası, var mı onun bitkisi, başarısı nicä düşer, nicä onu ilerlettirmiş avtor. Var mı onun logikası, baalantısı bir-bir glavalar, 400 sayfa sendä var o roman, gördün. No roman yazmadan gagauz literaturası zenginnenmeyecek. Şükür Allaha, ani bän çekettirdim, da başkasına da dedim, ani yazın, zerä sade peetlän, sade annatmaklan, o islää, ama bizdä lääzım olsun. Fabula var, pyesalar var, poemalar var, pyesalar var. Ama povest hem dä roman, o ölä bir özü onu, deyecez, derindän yazılmak kara. Saa olun, Konstantin İvanıç. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani musaafir olarak studiyamızda bulundu Gagauz Yazıcılar Birliin öndercisi, Gagauziyanın, var nicä sölemää, anılmış yazıcısı, aaraştırıcısı, saygılı yazıcısı hem aaraştırıcısı. Umutlanêrız, ani hepsini onnarı, ne annattı büün Konstantin İvanıç, kısa zamanda biz görecez hem, elbetki, bu studiyamızda açıklayacez da. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında. Saalıcaklan.